Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, gurupor jami murubbi mucarikin gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. Ó mor báiyain ókkol, mor aziz ókkol, kembot asó de maa boinain, baf báiyain ókkol. Ar zedún tura mura Arkanor bútore asó de maa boinain, baf báiyain ókkol, message yián onoráre didde. Allar waste fúniyóre añárattú ki gorá foribó yián báfa sinta goró, aijjó thaim asé. Ó gorónor bútore asó de báiyain ókkol, kuçul thiyar malik accíla, aina ola gór accíl, diyan sairgán garí accíl, diyan tinnán cúnar duan accíl. Nizor koumoré 500 thiañ no do. Nizor koumoré hémayotolla 500 thiañ no do. Mog bagiye aiyóre hoilé Mogor lak lak thiañ dila. Lak lak thiañ kaferoré, Buddhist ókkoloré, ei nafak ókkoloré di faijjíla. Tuáñrar báiyain de murar bútore Arkanor zominor mazé fukoré hábai, zukoré hábaiyóre, taráre 1 thiañ dita buli 700 thiañr bodola yá Allah tuáñrare dito. 1 thiañr mazé 700 dito. Aijja tuáñrattú kiyólla gór sári, bari sáriyoré kiyólla daiya foijjé de? Nizoré nize hémayot no goró de hétolla. Nizoré nize no soólo de hétolla. Nizor egana guccíre nize no basó de hétolla. Nizor aijja faijjaré nize no basó de hétolla. Allah hoódde, ó bonda, mui toré mal doulot iín diyum de, tui zodi mor rasta mazé zodi hóssa goijjós de óile mui toré eke 10 dim. Zodi mor diya mal loiyoré, doulot loiyoré zodi tui mor naformani goijjós de óile, tor uore sokto azab dim. Aijja zedún Ruáingga así, dece bidece, kembot, Bormar bútore, añára bekkín azabor mustahik óine no, tuáñra só. Nizoré nize báfi só. Ki aññí, ki tuñí? Há? Aijja kiyá Mog bagi aiyóre elan gorér, fara fara hoicca fuain do, folana do, dosana do. Ó Arkanor bútore asó de baf báiyain ókkol, tuáñrar gairot hoçé? Guráttu bura uddá zogói na. Guráttu, gura asé de híbattu bura uddá laçí dóre de híba uddá zogói na, ARSAr fúañti gaththí barai zogói na. Tuáñrare Mog bagi lot faitó né? Mog bagi hoi faitó né? Ó begairot ókkol, beháya, becórom ókkol, háiya, corom, izzot, aburut bekkín giyói de uddá. Aijjó ken inle thana thani, thana thani, mal doulot no diyoré de asé, kuttha buri buri raikkó, cúna sañdi, don doulot hái faijjó né? No faró. Giyói, aró zaibogói. Aijjó foijjonto, aijjó thaim asé de foijjonto, gorónor bútore báiyain ókkol zetará asó, bazi ókkol, maa boinain ókkol, tuáñra ARSAr fúañti miliyóre nizor hók loibolla tuáñra nizoré nize ham goró. Kiyólla? E Moge engori zulum gorédde, zulum hái moribá niki? Há? Hotodin gulamir gondha golat loi, gulamir hora átot loiyóre fakka fakka tákiba? Ín ekká eró na, ín ekká eribólla báfa sinta goró na. Mog bagi 30 zon zeén aiyóre ma taiyé gai, héen 30 zon niyoliyóre ARSAr mazé góló goi na. Há? Tuáñrar maa boinoré tuáñra hémayot gorí no faró, tuáñrar aijja faijjaré tuáñra hémayot gorí no faró, tuáñrar mal doulot tuáñra hémayot gorí no faró. Nizoré nize hémayot goró, ar zonoré no goró be, tuñí tuáñr nizolla buliyóre difa goró. Ó mor báiyain ókkol, kembot asó de maa boinain, baf báiyain ókkol, añáráre honíkiye kessú gorí no dibó, duniya yiánor mazé no de, kessú hórat zohat de de. Biskutor bandi, soil wagaira, mishti, iín de de, meçi no de. Ó báiyain ókkol, baf báiyain ókkol, añár Ruáingga zat ókkol, zedún asó, bidecót asó de ítara, mal doulot do, ze zendilla gorí faró héndilla juddo jihad goró, zetará jan di farór báiyain ókkol dháke asó, tuáñra jan do, Allar rastat mazé kurbani ó. Añára kurbani ói morilé Allar rastat mazé jihad fi sabilillah, Duniyait faida, ahératot faida. Ar duniyar mazé yó mal doulot dile duniyait Allaye beci dibo, ahératot beci dibo. Añára zodi Allar diya malor mazé cúkuriya gorí de óile Allaye beci dibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Zodi Allar diya malor mazé zodi añára Allaye diye de hínor mazé zodi cúkuriya goijjí de óile, Allaye ki dibo? Beci dibo. لأزيدنكم, tuáñrare aró beci beci barai dibo. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Zodi naformani kufori goijjó de óile, yíanor bodola mazé sókto azab óibo. Báiyain ókkol, edún manúic asó kempor mazé, ezzone zodi uggúa uggúa thiañ do de óile uddúa, añárattú eddine hodún thiañ, hodún mujahed solai fariyum, hodún mujahedore hemayot gorí fariyum, tuáñra nizore nize zanoyó, báfoyó, buzoyó, gumrair uzu ar no táikko, gumraire cúri diyóre, ehdinas siratal mustakimor uzu rasta dóro, hókkor rasta dóro, hedayotor rasta dóro, bazi ókkol. Ze báiyain ókkol asó, meherbani gorí Allar waste arzú, añí uggúa Rohingya hísabe tuáñrare nosíhat de, tuáñrattú gom laile lo, gom no laile no lo, bazi ókkol. Allar waste, Allar waste arzú, meherbani gorí tuáñra Arkanor zobinor mazé lami zogói, gura bura. Zetodin foijjonto añára hílla no lami, Allaye añárare woton no dibo, añára baár decor mazé óiti, Bangladecor kempot óiti, decor bútore óiti, gair koumor zulumgar boniyóre de asé zindigi asé de yián hára foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.